Nu ɖe fu ŋutɔ paa, eɖe fu menye vi o. Woku ke le afi ya, menye kevi woɖe le afi ya o. Yevuwo gblɔ be sand winning. Hã woɖe ke le afi ya ŋutɔ paa menye vi o. Ko eva na dzɔdzɔme ƒe anyigba ya ke Mawu wɔa, anyigba la va gblẽ. Ko nu ya kpɔm miele, anyigba la gblẽ keŋkeŋkeŋkeŋkeŋ elabena wole ɖem alo le kea ɖema, wole ɖoɖo aɖeke wɔm kɔ ku ɖe eŋu o. Ɖeko wole ɖem tẽe alo wole ɖem ko. Enyo be gbetɔ natu aƒe gake gake le nu sia nu ŋu. Yevuwo gblɔ be there is limit to everything. Ke ne míakpɔea, afi ya menye etɔe wònye o alo etsi ŋe ye o ke boŋ ale woɖe ke le afi ma ta alo woɖe ke le afi ya ta ena afi ya katã va trɔ zu etɔ ba me alo tsi ŋe eva le abe dam ene. Eme goglo paa menye vi o. Akpɔ be woɖe kea ŋuu yi ɖe anyigba. Ne míakpɔea, anyigba ya woate azãe akɔ tu asi, woate azã anyigba ya akɔ tu kɔdzi, woate azã anyigba ya akɔ tu suku, woate azã anyigba ya akɔ tso aƒe yi ke gbɔtɔ nanɔ eme. Anyigba ya kpɔm míele, woate azãe akɔ ɖo park, woate azãe akɔ de agble, woate azãe ne nu geɖee, maybe enu geɖe ko, enu geɖe elabena anyigba la enyo, Mawu yra anyigba ya le nu geɖe yi ke gbetɔ be yeazãe akɔ wɔ. Ne míakpɔ afi ya, emɔ afɔmɔ nye ya ko e connect edu kple village alo kɔƒe. Ta ne wònye be etsia dza nenema wòxɔ anyigba dzi katã alo eŋe ya ke woɖe, eke ya ke woku ɖe afi ya trɔ zu ŋea, ke tsia gbagba go ɖe emɔa dzi katã nye afi ya. Ko ame yiwo ke tso the nearby village alo villages woa, ke ɖeko wonɔ gbe dzem elabena emɔa dzi katã xɔ tsi, afi aɖeke meli wototo go o. Nenye be egbea me katã xɔ tsi hã, ke ele be woanɔ eme zɔm nenema. Wo ne miakpɔea, anyigba nye ya, ale yi wogblẽ anyigba la nye ya ko megava trɔ zu alo dɔwɔna aɖeke megava le esi o. Ko eva eɖe fu, enua eɖo ta, eɖe fu ŋutɔ paa menye vi o. Ame aɖeke me naneke wɔm tso eŋu o. Egblẽ enu le ame geɖe ŋu because le ʋeyiʋi aɖewo va yi mea, wozãna afi ya kɔ dena agble, nuku geɖe tso afi ya. Ke wòva yi nenema be wova le ke ɖem le afi ya le ke ɖem le afi ya le ke ɖem le afi ya, ko va na agbledede eva tɔ, megava le edzi yim le afi ya o. Ko eɖe fu, enye nu ɖefu ta ne wobe afi yi ke woɖena ke le alo keɖeƒea, ame geɖe mekpɔe kpɔ o. Ta nu ya kpɔm míele kple ŋku. Ɖewo ne ege ɖe emea, etsi ma ke kpɔm míele afi ma, ne ege ɖe emea, ebubu ge. Is above 5 feet. Eto dzidzeme 5 ŋu. Ta nenye be nege ɖe emea, ebubu ge. Menye be abu o, ebubu ge. Ko va na anyigba katã va tsi nenema, va tsi yame. Ame aɖeke meli gati gbɔna ƒeƒle ge akɔ wɔ naneke o elabena dɔwɔna naneke megale eŋu o. Eɖe fu. Wogate zazã ge akɔ de agble o, wogate zazã ge akɔ tu exɔ alo akɔ tso aƒe o. Womate azãe akɔ wɔ naneke o. Kafi woazã nu ya ŋutɔa, womate azãe o. Woagblẽ ga ŋutɔ paa menye vi o. Atrɔ axa teƒea katã akɔ kɔ ɖe ŋea me mele easy o. Fi ke wogayina kaka ge akɔ wɔ dɔ ma? Eyi ta zi geɖe amewo ɖena kea, geɖe ele be woaxɔ hehe aɖe eye woaxɔ hehe aɖe. Menye be efia woanɔ anyigba dzram ko woakɔ nɔ enu yi ke dze amewo si wɔm alo fia ŋutɔ natso ko. Woabe yewo le eke ɖem le anyigba dzi. Yevuwo be abnormally ko eva na dzɔdzɔmenu yi ke Mawu wɔa edomi va gble ya kpɔm míele. Gake hã eva dzɔ nenema hã wonye be tsia xaxa ɖe anyigba afi ma kekeake va de asi ɖe ʋeyiʋi aɖewo hã ya ŋutɔ va dzina elã amewo be nudonu abe akpa alo ade ti vana eme. Gake hã eya ame aɖeke mewɔna naneke tso ŋu o. Ke ne tsia va mia kura ye wokpɔna be wokuna ɖe anyigba tɔtɔ ko eva ɖe fu gake ɖe sia ɖe nyo ko anyigba lae ma ale wogble ye ma kpɔm miele. Dɔwɔnu aɖeke megale eŋu o. Nu sia nu gble keŋkeŋkeŋ. Nu sia nu gble keŋkeŋkeŋ le anyigba la ŋu. Yevua gblɔ be alo yevuwo gblɔ be is damage alo condemn. Efia be dɔwɔnu aɖeke megale eŋu o. Ke menye afi aɖeke o tsɔ wu Volta region.